Oh, hei, aduh. Oh. Halo, ketemu lagi dengan saya. Kali ini saya berada di jalur Pantura Utara Kota Semarang. Terima kasih teman-teman yang sudah mau menyaksikan video saya, yang sudah menyempatkan diri mampir ke channel saya. Saya ucapkan terima kasih banget. Oke, kali ini saya berada di jalur utara Pantura Kota Semarang. Saya mau reading ke pelabuhan sambil lihat view-view di pelabuhan. Ya. Oh, kali ini banjir. Oh, Semarang kali ini banjir pasti itu. Oh, lihat sana pantai utara Pulau Jawa. Oh, ya pasti Pulau Jawa, maksudnya pantai utara Laut Jawa. Sambil kita reading, sambil kita nikmati aja lah apa yang ada di jalan ini, yang disuguhkan kota ini. Karena saya juga nggak bisa maksudnya belum bisa menemukan tema, maksudnya mau bahas apa gitu. Saya belum menemukan tema-tema yang pas lah. Luar sana mepet bos. Kalau sini udah biasa, jalur Pantura itu musuhnya truk dan truk. Oke, ini ya jalur Pantura Semarang itu. Ini jalur penghubung. Kalau yang dari Jakarta atau dari arah barat mau ke arah timur ke Surabaya atau ke Gresik, pasti lewat jalur sini. Makanya ini jalur utama kota Semarang sih. Biasa kalau jalur Pantura itu kan tepatnya di sebelah kiri itu pasti laut. Dan nggak bisa jauh-jauh dari rob. Dimanapun itu pastilah. Dari Semarang saya pernah ke Surabaya itu ya jalannya segini kiri laut terus. Apalagi kalau udah masuk wilayah mana ya, Tuban, jalannya itu jalan laut. Kalau ini masih ada peti-peti kemas kayak gini. Kalau di wilayah sana ada jalan langsung laut, pantai. Tapi nikmat sih kalau jalur Pantura itu kalau siang, panasnya minta ampun. Oh, ini macet, ada apa ini? Ada cewek. Pasti macet truk trailer, truk pembawa peti kemas. Ada yang mau nyebrang, ada yang mau lurus dan bikin macet. Ya kan, gimana aja kayak gini. Ada yang masuk, ada yang keluar. Aduh. Nek jeblok bahaya ini. Oke. Takut kalau ini nyenggol. Nah, ini. Ayo, Mas. Speeding. Nggak tahu tidak Mbak Vixen dari mana. Wah, ternyata sama saja, ada yang masuk ada yang keluar. Parah.
merawut kan. Yang ngatur nggak bisa sih ini. Boleh dibantu Pak. Tuh. Ada yang belok nggak nyampe, ya pasti macet lah. Tuh, musuhnya truk-truk kayak gini semua itu loh. Tuh. Truk-truk trailer. Wis jangan mirip Surabaya aja. Tak duluan ya Mas. Panjang bener. Sebenarnya saya agak males sih kalau riding ke jalur sini ya, malasnya kayak gini, rob macet, wes, ya, panas sih sana. Tapi ya sekali-sekali lah nggak apa-apa lah. Soalnya jalur Pantura Semarang itu dikenal dengan hiruk pikuk, bongkar muat, dan panasnya serta robnya. Ini aja nggak hujan bisa kayak gini, apalagi kalau hujan. Panasnya nih loh bos, minta ampun. Wah, panjang. Ayo Pak, pengap. Wow. Nah, ya toh. Ini boxnya juga nempel di situ, ngapain? Sis. Nempel-nempel bos. Nah ini loh, parahnya macetnya kayak gini. Sudah panas macet, paling males. Untung depan sudah mau nyampe pelabuhan. Bukan pelabuhan bongkar barang sih, cuma tempat apa ya? Tempat dimana bisa menyaksikan kapal-kapal bersandar. Kalau masuk ke pelabuhan bongkar muatnya, mending lain kali aja lah. Kali ini saya lihatkan tempat dimana bisa melihat kapal-kapal bersandar. Waduh, jalannya kok kayak gini. Gak apa-apa ya. Maaf kawan, kamu tak ajak nerjang rob daripada lewat sini. Mudah-mudahan gak kejeglong. Oh aman. Nah ini, oh, untung belok sini. Ada lu cuma truk mau nyebrang. Nah ini saya lihatkan registrasi apa enggak ya. Tempat bisa melihat kapal-kapal kayak gini, terus lihat tuh kayak mau ke sana. Oh ya. 2000 ya? Iya. Kasih ya Mas. Oke. Bayar 2000. Mau lihat kapal. Ini masuknya bukan pelabuhan sih. Cuman tempat
menyandarkan kapal kalau pelabuhannya sebelah sana. Let's go. Nah, ini loh kapal-kapal, apa ini, kapal-kapal layar ya tuh. Kapal, ini pengrajin kapal dilarang, tidak berkepentingan dilarang naik. Kapalnya bagus loh bos, kapal-kapal kayak gini loh. Maksud ini namanya kapal apa ya, kapal kayu. Kapal pinisi. Kalau pelabuhannya di sebelah sana, dan ini saya mau ke ujung sana sih. Tuh. Ini pangkalan truk. Ini masih kapal-kapal juga. Ya pokoknya tempat kapal bersandar kayak gini lah. Ini kan naik, boleh nggak? Boleh naik. Nah ini tak liatin. Nah ya kan, di sini banyak kapal-kapal bersandar. Ini ada kapal, nggak tahu dari mana. Ini ada kapal TNI juga. Kayak gini sih tempatnya. Tuh kan, pelabuhannya sebelah sana sih. Aduh. Ini ada kapal juga. Tuh kan, naik boleh nggak nih? Takutnya kalau nyemplung. Pilot boat. Aku takut kontakku jatuh ini loh. Kalau sebelah sana tuh pelabuhan, terus ya banyak ginilah kapal-kapal bersandar. Coba melompat, boleh kali. Gak ada tulisannya. Nah, itu kan. Oh, ini ada kapal pemadam kebakaran juga. Ada kapal apa itu, gede banget. Rasanya terhiung-hiung. Ini ada kapal Bengkadam di Ponorogo. Terus kita mau ke sana, gantian ke sana. Pilot boat. Ini ada yang mancing juga. Ini kantor Pelindo, bukan, pelabuhan iya, Pelindo 3. Ini kantor Pelindo 3. Mungkin menara pengawas kali. Nah, banyak yang mancing. Oh, yang gede itu kapal latih bos. Ini pelabuhan 3. Itu juga ada banyak kapal tentara sih. Nah ini, aku dengar kapal. Tak surung. Oh, banyak ikan teri. Kapal latih itu kayak kapal apa sih? Ya seginilah pokoknya tempat bersandar para kapal-kapal latih, kapal-kapal milik Pelindo.
Kalau yang sebelah sini kan paling kapal-kapal dagang. Kalau yang sini kapal-kapal pemadam kebakaran. Ini kan kapal pemadam kebakaran. Terus kapal rescue. Kalau Basarnas sebelah sana itu ada mercusuar juga. Ya, seperti inilah pesisir laut Kota Semarang. Terima kasih sudah menyaksikan video saya. Jangan lupa kritik dan sarannya di kolom komentar. Saya ucapkan sekali lagi terima kasih dan ciao.